أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baadiŋolu, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ŋa ali kontoŋ bii October karoo tili 7, ɲiŋ araba luŋ baa la. Ka bo London saatewo kono, ŋa ali bee kontoŋ, Gambia diŋ wo Gambia diŋ, niŋ a ye a tara i be Gambia bankoo kaŋ, waraŋ i be Gambia bankoo ye banta la, aniŋ Gambia kanulaalu, ŋa ali bee kontoŋ. Foloo foloo m be kontondiroo sindi la Kalif General ma, meŋ be Tuuba, ka a kontoŋ Tuuba magaloo la. Alamaa ye duwaa wo duwaa ke jee, Alamaa Mansa Tallaa ye a jaabi Senegambia bee. Yoo, niŋ m bota wo to, ŋa naa bankoo president, n kotoomaa Adama Barrow, Your Excellency. M be i kontoŋ na, ŋa a moyi i ye bankoo yaayi le. I ye politique meetingolu ke daa wo daa. Bari i be duŋ na kombo kono, i ka a miira niŋ i be maaɲoo dundi la. A kuwo jaakaloo warata, kabakuyaata. Bari wo bee maŋ important. Meŋ important doroŋ, wo le mu bankoo la kuwo ti, ŋa wo kacaa. M be meŋ fo la i ye niŋ i la mansakundaa. Ɲiŋ draft constitution o meŋ ali be a kuwo ɲiŋ kulloo to kacaa kaŋ ali dammaalu. Gambia diŋolu ye i la kacaa ke le, i pareeta. I ye meŋ fo Constitutional Review Commission ye, i ye wo le samba, i ye a dii ite mansakundaa la. Ali ye a dii Attorney General la, Dawda Jallow, a taata a dandaŋ dipitee buŋo to. Bayiriŋ a nana maŋ taa jee, ali ye a kacaa le puru dipitewolu mennu ɲanta balaŋ na, aniŋ i ɲanta jelu le soto la niŋ i balanta. Saayiŋ ali lafita meŋ ke la, wo le mu ka falindiroolu ke wo constitution o to, ko Yaya Jammeh ye meŋ ke, ali ye naa, ali ye wo dii dipitewolu la puru i ye a kacaa. N si a koyindi i ma. M be kuma kiliŋ ne fo la a kuwo to, n te sayi la a kaŋ koteke. Honorable Attorney General, biriŋ i niŋ Essa William be diyaamu la, i ye kumakaŋo meŋ fo, m be sayi la i la kumakaŋo kaŋ. I faŋo la kumakaŋolu kono, i ko i maŋ ke politician o ti. I ko i ye a kata le dipitee buŋo to puru ka neutral ground maintain. Niŋ moo doo ye a je ko i la wo performance ɲiŋ maŋ, a dunta duuma le wara, a maŋ sele santo, a maŋ wara. I ko wo maarii la opinion o le mu wo ti. Fine. Nte buka tariyaa moo attack la, meŋ ye a loŋ ko m maŋ feŋ je i la kuwo to meŋ maŋ ɲaabo. Yoo, moolu la opinion o le mu wo ti, wo maŋ ke nte la opinion ti, because nte maŋ i loŋ, m maŋ lafi ŋa kuma fo i la kuwo to, m maŋ meŋ loŋ, laakira ye si n kiitindi meŋ na. Bari m be i yaamari la. Niŋ n kotoo Adama Barrow ka a bee ke la jooraŋo ti, puru ka bankoo moolu la will ɲiŋ overturn, ka a ke itolu lafita a ye ke ɲaameŋ, niŋ i sonta a la, i niŋ Ala nana maŋ duŋ ɲoo la, i niŋ nte le foloo be duŋ na ɲoo la. Attorney General Dawda Jallow, ali n na ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ futandi a ma dukare. M maŋ feŋ loŋ i la kuwo to, m maŋ lafi ka feŋ fo i la kuwo to, Ala si n yankankati meŋ na yoomal kiyaama. Bari m be i yaamari la, m be sayi la a kumoo kaŋ. Niŋ i sonta n kotoo Adama Barrow, a niŋ a la gang, i ye ite ke jooraŋo ti, puru ka Gambia diŋolu ye kumakaŋo meŋ dii Constitutional Review Commission na puru i ye a samba dipitee buŋo to, i la dipitee kuruketiriŋolu balanta a la. I sonta wolu la, Adama Barrow niŋ a la moolu ye wo kumakaŋo ɲiŋ, i ye falindiroo ke jee, i ye a dii ite la puru i ye a samba dipitee buŋo to. Janniŋ i niŋ Ala be kiiti la, i niŋ ntelu foloo be a cross la ɲoo daa. M be daŋ na wo le. Fulanjaŋo, Mister President, Basse marsewo, i ye a beroo laa puru a loo. Bari m be meŋ fo la Gambiyankoolu la, ali si ali tuloo tu n na ɲiŋ kumoo to baake. Basse la ɲiŋ marsewo, Adama Barrow pareeta puru ka contractoo dii Jigo Construction le la. Allahu akbar. I ye a loŋ Gambiyaŋ ka a fo ali ye ne, ali kana kumakaŋo moyi, bari sometimes ali ka a fo, Bamba Mass le diyaamoo noo, Bamba Mass le diyaamoo. A maŋ ke nte maŋ naa diyaamu noo dammaa faŋo la, nte maŋ lafi diyaamu noo faŋo la. Nte lafita le tooɲaa, pour ka tooɲaa yitandi ali la, meŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow niŋ a la moolu be bankoo constitution violate kaŋ ne, bit by bit, slowly by slowly. They are entering into dictatorship. Fo Basse la marsewo la contractoo ɲiŋ, fo i ye a tender le baŋ at Major Tender Board? Anduŋ m be meŋ fo la le, ɲiŋ Jigo meŋ ali ka ɲiŋ je, ɲiŋ Jigo le Adama Barrow la bunjaŋo loo Mankamang Kunda. I ye a loŋ nte ŋa a fo ali ye ne ko atolu maŋ nte loŋ, bari Adama wo ye a loŋ ne jumaa lem Kadimu Rasul ti. Moo buka kisikisiroo ke nte ti, kisikisi mansa. I ye a loŋ meŋ be i bala jee, Ibrahima G. Sankare. Ate ye a loŋ a la newspaper to, wo tuma a ka a fo a faŋ ye ne kisikisi mansa. Bari a loŋ ko nte mu a la boss le ti. N duŋ na a la baluwo kono siiɲaa kiliŋ ne n niŋ a nana siita Birmingham. Siiɲaa kiliŋ. Bari a maŋ jutu Kadimu la de. Fo niŋ bii i be i bala ke saɲoolu konko, i be konofutoolu tiika tiika la, i be a fo la Ibrahima Sankare ye a loŋ ne who I am. A maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti, a maŋ ke siiɲaa fula ti, a ka nte jayi. Bari i ye a loŋ nte maŋ lafi moolu la meŋ ye a loŋ ko i daa, you talk from both sides of your mouth. That's Ibrahima Sankare. N te a attack la bii de. Bari a ye kumakaŋo meŋ fo Tuuba Makaloo la kuwo to, m bi naa wo to le in the later parts of na bii program. Jigo Construction, Amadou Samba be ɲaameŋ Yaya Jammeh la mansakundaa kono, a fanaŋ lafita ke la wo le ɲaama Adama Barrow la mansakundaa kono. Mister President, m be a fo la i ye ko Jigo Construction, ŋa meŋ loŋ a la kuwo to, a ye koridaa le saŋ Dakar, a be a loo kaŋ. A ye koridaa saŋ Kombo Lameŋ, a be a loo kaŋ. Anduŋ ɲiŋ Jigo Construction bii m be temboo meŋ to, full container be siloo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko moto saba le be a kono, pour moto wo moto, a la musu saboolu, moo wo moo niŋ i fansuŋ moto le mu. Anduŋ ite Adama Barrow le be a ke kaŋ billionaire ti, poor people's mega resource. Ite Adama Barrow. Gambiyankoolu, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, bii m be temboo meŋ to, kumoolu ye janjandi ɲaameŋ, i la kafoo be janjaŋ kaŋ wo le ɲaama. A fele dindiŋolu mennu be kooma, i ye mennu neenee, ndeysaan. Ali la kuwo balafaa warata. I ye mennu neenee sunji nonoo la. Wolu taata i ye daa loo sunjoo to, i ye a tara a jaata le. Nono te jee. M baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ kuwo balafaa warata. A fele dindiŋolu ye a dati, i be lemba la de. Nte te feŋ fo la i la kuwo to, kaatu i faŋolu le tawta i faŋ ye. Bii m be temboo meŋ to bii NPP kono, fitinoo doroŋ ne be jee, fitinoo doroŋ, fitinoo doroŋ. Ŋa a miira atolu le ko kuma buŋo mu kayiroo le ti. Ali maŋ taa dulaa to foloo, ali dammaalu ye a dati ka sonka. M bota ali la sonkoo kalama Mankamang Kunda le. Ali niŋ Aji Banikow la sonkoo, m bota a kalama le. Bari ali dammaalu be tu la ɲoo ye teŋ ne doroŋ, n ko i ko naafikiyaa ye kafu wo kafu loo, ɲoo jamfaa le ka a teyi. Bii nte Koto Alkali la kumoo fo la. Koto Alkali taa wo mu special programme le, special programme. A ye meŋ bee dubul dabal ɲoo kono specially. M be a programme o ke la le. Alkali Konte, meŋ ye a loŋ ko a bota Sanjali Kanikunda. Adama. Billahi, feŋ ne ye i taki meŋ semboo warata tarakitoo ti. Saayiŋ i be daameŋ, i dunta le fo kaŋo to, i te kana noo la. Fo i kaŋo to, i te kana noo la. I maŋ a je ali la dindiŋolu ye wuliyaa fo dati. Ndo ŋa a fo i ye ne, n ko i ko ali be wuliyaa siifaalu moyi la, Gambiyanoolu niŋ ali hakkiloo be a kaŋ. Ŋa a fo ali ye, n ko ali be wuliyaa siifaalu moyi la, wuliyaalu mennu ye a loŋ ko biriŋ Ala ye Gambiya daa, aniŋ wuliyaalu nana maŋ soto. Saayiŋ i ko Rohey Malick Lowe, wo le niŋ Ousainou Darboe maŋ tara diyaariŋ. I ko because wo keemaa be national puntuŋ pantaŋ ne. Allahu akbar. Innal munafiqina lakazibun. M be daŋ na le wo le to ŋa tenteŋ. Ko innal munafiqina lakazibun. Nte maŋ a fo, Ala le ye a fo. Ali te foɲo la wolu ye a fo la, ali te paree la, ali te bataa la wolu ye a fo la, ali be tu la a fo la le doroŋ, ali dammaalu be ɲoo tiɲaa la ko fenkoo. Ali dunta UDP kono, ali ye naafikiyaa ke, ali ye dindiŋ mesendiŋolu bondi jee, mennu ye a loŋ ko i be tooraariŋ, i be bataariŋ, i be deemaaroo ɲiniŋ kaŋ. Ali maŋ i maakoyi dookuu to tuma la meŋ na, ali ye ke jooraŋo ti puru ka moolu neŋ. Bari ali ka ali baa yelemandi le, ali ko UDP-nkoolu le ka moolu neŋ. Bari ali a juubee doroŋ. Ali la moolu mennu ka baanendiroolu ke, n si i konti le one by one, kiliŋ kiliŋ. Bari n maŋ naa wo la bii. N naata bankoo la kuwo le kacaa. Gambiyankoolu, Gambiya, ali ali hakkiloo tu Adama Barrow to. Ali ali hakkiloo tu Adama Barrow to. Niŋ diŋo ko niŋ faa ka naa ɲooboriŋo la, wo takita le fo a kumbaliŋo bee baramaŋ baramanta. A ko, Adama Barrow ko, a ko i buka mbiroo la ɲooboriŋ noo noo, fo niŋ luwo koota, tantambiroolu ka meŋ dandaŋ, i ka a loŋ ne ko wo le ye boyiroo ke. A ye wo le fo. A be jikiriŋ ko a be a faa boyi la le. Adama Barrow be jikiriŋ ko a faamaa Papa Ousainou Darboe, a be wo boyi la ɲooboriŋo la le. Adama, i niŋ nte le foloo be ɲooboriŋo ke la, i niŋ faa nanoo maŋ ɲooboriŋo ke. Niŋ i faa faata, i maŋ kuu noo wo to. Bari niŋ i faa la koridaa teeta, wo mu i la baafutuubaliyaa le ti. I be a loŋ na le ko ntolu baafutuuta le, Adama. Nte ŋa a fo i ye naŋ ko i ko nte Kadimo Rasulu, nte koolaa siifaa meŋ bee be nte la, ite wo loŋ noo la. Nte be finti la i ye ɲaameŋ ɲaama, ite wo loŋ na. I la ɲiŋ inner circle, moo doolu be jee, nte too fo la, bii m be jenke la too fo i ye. I ka a fo la musoo le ko, n ka taa taamoo la, président ye n bula taamoo la, ka tara siiriŋ hoteloo to. Hee ka, qalu inna lillahi. I ka tara hoteloo to. Nte Kadim bota a bee kalama. N ko i ye karte faŋo maŋ sii, n ko i ye President Adama Barrow, n be warming up le la, n maŋ a dati foloo faŋ, n be balakandindoo le la. I la musoolu ka tara siiriŋ suwo kono, niŋ i ye i ɲininkaa rek, i ko a taamata le, président le ye a kii. I be laariŋ hoteloo to, Gambia faŋo to de, hani i maŋ taa Senegal. I have the hotel name, I have the room number. Koni Kadimo Rasul. Anduŋ i niŋ mennu fanaŋ taata jee ŋa a loŋ, i ye a loŋ nte buka musoolu maa. N ko i ye saayiŋ n jenketa musoolu ye ne, nte buka m baa la kaŋo soso. Nte musoolu too fo la de, bari n si ali too fo, ŋa ali la hoteloo too fo, ali ye waati jelu le ke jee, ali la ticket number, everything, I know it. Ntolu moo halakiriŋolu. Atolu le ka ali, tolu le be mara la Gambia taamandiri ɲaa la. Atolu mennu maŋ duwaa soto. Atolu mennu niŋ Ala kuyaata. Ŋa a fo ali ye ne nte maŋ ke ali maa moo ti. Ali ka ali be ntelu tiɲaa la, mu wuluu bankoo kaŋ. Nte Lansari dintoo. A miira atolu te taama la Gambia bankoo kaŋ fereŋ. Atolu moo nooriŋolu, ali kosoriŋolu. Atolu mennu buka sali. Niŋ ali ye moolu je saloo la, ali ka sali. N ko ŋa m barindiŋ Manjai Mane moyi la, a be a fo kaŋ. Muŋ na dindiŋolu fanaŋ ye ali koroosi le. Yaara masiiboo keta atolu la le. Bari dindiŋolu, wolu bee ye ali loŋ ne saayiŋ. Allahu akbar. Adama, n ko i ye ko feŋ ne ye ite taki meŋ kuliyaata tarakitoo ti. I karafuloo bee la, i maŋ lucky le fereŋ. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo le ko m balafaata président ye, meŋ be sayi la Yaya Jammeh noo. Ŋa ɲiŋ fo le de. Gambiyankoolu, niŋ ali ka nte la kumoo moyi, ali ka n na kumoo lamoyi aniŋ hakkiloo la. Wallahi, moo te fili la Gambia. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambia diŋolu kamfaata, muŋ ne ye a tinna mansakundaa ye nte taa dookuwo la, i ko ŋa n deyi, n kana diyaamu. I be a fo la Bama Mass, Bama Mass mu sulu saaji maa le ti, Bama Mass ye i deyi le, Bama Mass maŋ, n ko, nte be bataa la diyaamoo la, nte la life bee maŋ ke diyaamoo ti. N lafita Gambia ye kana, tooɲaa lemu. Bari Gambia diŋolu fanaŋ faŋo ɲanta, faŋolu ɲaa yele le faŋ ye ne kana soŋ ɲiŋ moo filibantewolu mennu ye a loŋ ko Ala jawoolu, kiilaa jawoolu, wolu ye i filindi. Niŋ i ye a je n ka balafaa Gambia ye, wallahi, wuluuta fuwaareyaa le kono. Nte mu sene bankoo diŋo le ti. Senoo le ye nte ɲiŋo faliŋ. Woto niŋ ŋa senelaalu je i be bataariŋ, n ɲanta ka wuru la le. Niŋ Adama Barrow ka naa loo, a ka sii Gambia kono, a ka a fo i ye ko, n bi naa maanoo dii la, n bi naa wuli saba dii la moo wo moo la. Kodi meŋ ye a loŋ ko a taa nte, a maŋ a soto ɲaa loŋ, a maŋ a ɲini ɲaa loŋ, a maŋ bo a kalama faŋ. A la ɲiŋ minister meŋ marata finance la, biriŋ a naata a maŋ feŋ naati Gambia, niŋ a maŋ ke meŋ naata a ka wo tiɲaa. Mambury Njie fanaŋ na programoo, n be wo fanaŋ ke la special programme le ti. Wo luŋ nte Adama faŋo too fo la, Mambury Njie dammaa pet, aniŋ Bai Lamin Jobe. Bari niŋ i ye Gambia juubee, Gambia la kuwo, a ka i balafaa waatoo doo, a ka i dimi, Gambiyankoolu la kuwo ka i dimi. Because Gambia, moolu mennu be jee mennu ye a loŋ ko a hadumeta, a pareeta siyaa la de. Niŋ a ye a tara billahi, niŋ a ye a tara n ka musoolu maa, musoo doolu be jee, wolu maŋ jara le kee faŋo ye i futuu faŋ. Atolu ka ali be ali la baluwo ke la ɲiŋ ne ti. Kee wo kee naata doroŋ. Hani fali naata, saajii naata, wulu naata. Camu deker. Hay. Bari Ala ko le, aljannatu tahta aqdami ummahatikum. Nte te musoolu maa la. A se n dimi ɲaa wo ɲaa, n be a kunuŋ noo la. President Adama Barrow, i doomaa Kadimu Rasul, Kiilaa la mbindaanoo. Magaloo Touba, Your Excellency, i la Ebrima G. Sankareh ye leetaroo meŋ safee, government communiqué a ye meŋ safee, Your Excellency. Nte maŋ a safee de. A ye a safee le from Mankamang Kunda. Leetaroo ɲiŋ, it is a letter from Mankamang Kunda. Leetaroo ɲiŋ, October karoo tili 4, 2020. Mankamang Kunda URR, The Gambia. A ko, n fele ŋa n ɲaatiliŋ Touba Magaloo la, meŋ ye a loŋ ko i ka juuraroo ke Sheikh Ahmed Bamba la kuwo la. A ko a fele a sutiyaata naŋ. A ko Mansakunda be Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i hamoo puru ka taa Touba, i be i yaamari la ɲiŋ na ko coronavirus le be keriŋ. A ko woto i be ɲiŋ laahidoo dii la Gambia diŋolu la ko, mennu ye a loŋ ko i si saasaa ɲiŋ soto noo, mennu ye a loŋ ko i la balajaatoolu maŋ bambaŋ noo, surtout moolu mennu ye a loŋ ko diabetes be i la aniŋ hypertension, aniŋ respiratory problem, wolu si i faŋ tanka, i maŋ jaraw puru wolu ye taa kafoolu kono. A ko bari, moolu mennu ye, itolu ye laahidoolu mennu dii, i la Mansakunda, therefore, based on its professional judgment, the Ministry of Health hereby discourages intending travelers from attending the Magal as Senegal continues to battle COVID-19. M batu ŋa a fo tubaabu kaŋo to. Ebrima G. Sankareh la kuma kaŋo ko, woto wo kamma la Ministry of Health ye Gambia diŋolu yaamari puru i kana taa Touba. A ko kaatu Senegal be keloo, ɲiŋ coronavirus kele kaŋ ne. A ko moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ soŋ Mansakunda la ɲiŋ kumakaŋo muta la, those who chose to defy this advisory shall provide respective negative CPR test results on COVID-19 within 72 hours upon their return before they are allowed to enter the Gambia. A ko moolu mennu balanta kumakaŋo la, Mansakunda la ɲiŋ kumakaŋo la, niŋ ali muruta naŋ, ali bota naŋ Magaloo la, m be ali tastee la le, anduŋ ali be tili 3, ali be wo le ke la quarantine. Tili 3, ali be wo le ke la quarantine. Ebrima G. Sankareh ye wo le fo. Niŋ wo moo kiliŋolu naata, i ka diyaamu i daa kara fuloo bee la, i daa butu kesoo buka tooɲaa fo. Wo le naa i ko ka a fo moolu ye ko, haa, ntolu maŋ a fo, Mansakunda maŋ a fo moo kana taa Touba Magaloo la. Mr. President, nte ka moo le respect, meŋ ye a faŋ respect. Ebrima G. Sankareh, niŋ a be dookuu ɲinoo la, a fo a ye tenteŋ, aniŋ i ye dookuwo ke. That's not a problem. Niŋ a be dookuu ɲinoo la, a ye tenteŋ, aniŋ i ye dookuwo ke. That is not a problem. Ntolu, we don't have any problem with that. Bari ali ka kumoo fo le, ali kana jeki-jeki doroŋ, ali faŋolu ka ali la kumakaŋolu faliŋ. Why? What for? Ali te a fo la ko haa, n ko moolu kana taa Tuubaa, bari ŋa kuwolu juubee ɲaameŋ doroŋ, ali si taa noo Tuubaa le ka siti jee. M maŋ a je ali ka ali ye marisewolu yele, ali ye dulaalu bee yele. Adama Barrow niŋ a la confuse.com. Wallahi, ali confuse ta le. Niŋ ali ko Kadimu Rasulu ye kuma kuma fo, atolu be wo le jaabi la. A government. Hey. Woto yaara faŋ ali paree ko. Ali be safeeroo meŋ ke la, a be siyaa la le. Ali be safeeroo meŋ ke la, a be siyaa la le. M be jee doroŋ ŋa a je, ali ye safeeroo ke naŋ ko the government of the Gambia. In fact, itolu ye a ke le of the Gambia, OFF, has no intention of banning people in the Gambia from attending Magal in Touba. A ye wo leetaroo ɲiŋ safee, a ye leetari foloo meŋ safee, a ye wo safee October karoo tili 4 le. Nte ŋa n na programoo ke October karoo tili 5, Adama Barrow wulaaroo, ɲiŋ naata, a ye update ke on the 5th of October. Mankamankundaa. I ye a moyi le, a ko contrary to suggestions deciding aim at twisting the message of our previous statement on movement between the Gambia and Senegal, the government of the Gambia has no intention of barring people in the Gambia from attending the Magal in Senegal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. I ye leetaroo meŋ safee, a seneyaata, moo bee le ɲaa be a la. Leetaroo biriŋ ali ye a safee doroŋ, nte ŋa a copy le. Anduŋ i ye ɲiŋ leetaroo meŋ fanaŋ safee, ŋa wo fanaŋ copy le. Ali la kuwo balafaa le warata. Because mennu be i bala, Mister President, i daa buka tooɲaa fo. Nte Bamba le ye a fo, Bamba Maasi, nte le ŋa a fo. Bii faŋo n te a fo la Kadimu Rasul. Nte Bamba Maasi le ye a fo. Mennu be i bala, i daa buka tooɲaa fo. Wallahi, billahi l azim, niŋ ŋa faniyaa la i la, yawmal qiyama niŋ i siikita. Moo te i kono m maŋ meŋ loŋ. I la inner circle, moo te jee m maŋ meŋ loŋ. I faŋolu ye a loŋ ne ko nte niŋ i ye ɲoo loŋ. Ibrahima Sankare knows me. He knows me very, very well. In fact, big respect le be n niŋ a teema. Bari i daa buka tooɲaa fo. Nte le ŋa a fo, Ibrahima Sankare daa buka tooɲaa fo. Mister President. Je. Ntolu maŋ kumakaŋo faliŋ, Ibrahima Sankare ye meŋ safee, fo ite le ye a bula safoo la, fo moo koteŋ ye a bula safoo la, ŋa wo le repeat exactly. A ko niŋ moo wo moo maŋ mansakundaa la ɲiŋ yaamaroo moyi, niŋ i taata Tuubaa Makaloo la, niŋ i naata i be i samba la 3 days quarantine le la. Ibrahima Sankare le ye a safee. A ko i la kumakaŋo le mu. Silaŋ niŋ a naata a ko, itolu maŋ wo fo. A si a fo ko, comme ŋa bankoo la kuuɲaalu juubee, i ye a loŋ moo, niŋ i ye kumoo fo meŋ maŋ soto, waraŋ i ye kumoo fo meŋ ye a loŋ ko i ye a feel ko a keta problemoo le ti, niŋ i be a dadaa la, i si a fo ali hakkatu. Ntolu maŋ lafi Gambia diŋolu le la bataa la, m maŋ lafi Gambia diŋolu le corona soto. Wo daliiloo ka ne ye a tinna ŋa ɲiŋ fo. Bari ntolu be Tuubaa koto, ntolu mu Tuubaa la taaliboolu le ti, n keta teŋ, niŋ i ye kumoo dadaa. Bari kana a fo ŋa meŋ fo m maŋ a fo. Wo te a fo a fota n fee le. Mansakundaa maŋ ɲaŋ na i ka soŋ moo ka wuli i ye a lee la. Wo maŋ beteyaa. Mansakundaa, ntolu bee be mansakundaa le koto. Muŋ ne ye a tinna ali be soŋ na Ibrahima G. Sankare be ɲiŋ kuma siifaa fo la mansakundaa tooyaa la? Moo wo moo taata Tuubaa niŋ i naata n be quarantine, 72 hours quarantine m be a ke la i la. I ye naa muru naŋ i ye a fo ko ntolu maŋ wo fo. A be safeeriŋ in plain English, moo bee ɲaa be a la, hani primary school karandiŋolu, i si a karaŋ noo i ɲaa be tilindiŋ. Anduŋ ɲiŋ problemoo bee ka naa laa ite President Adama Barrow le kaŋ. A ye a tara ite faŋo maŋ a fo faŋ ko i ye a loŋ knowledge no faa. Ite maŋ a fo. Kumoo doolu be jee, niŋ nte ŋa a je, n ka a loŋ ne ko n kotoo le ye ɲiŋ fo, aniŋ n ka a loŋ muŋ ne la ko n kotoo maŋ ɲiŋ fo, nte faŋo ka wo loŋ ne. Bari a bee mu itelu taa ti, the buck stop at the presidential seat. That's where the buck stops. The blame will come to you. Itolu be i la kuwolu ke la le. Bari blameoo ɲiŋ be muru la ne ite le kaŋ, Your Excellency. Niŋ n bota wo to, je, atolu be ɲiŋ maaɲaa meŋ faŋo bee la, Mister President. Poliisoolu ye maaɲaa meŋ ke Badibu, n be a kacaa la i ye. Mister President, September karoo tili 13, Police Intervention Unit be bo kaŋ naŋ Farafeɲe, i ye dindiŋolu tara footballoo la, Dooboo saatewo kono, Central Badibu. I ye i joloŋ motoo kono, i ye dindiŋolu bayi. Wolu ye bori i ye i la samatoolu fayi. I naata i ɲiŋ wo samatoolu la, i ye i bulandi i la motoo la, i taata Kerewan. Mr President, kombo dindiŋolu be footballoo la i la fiiloolu to le, police buka feŋ fo i ye. Ɲiŋ social distancing be keeriŋ ɲaa wo ɲaa. I ye a loŋ muŋ ne keta ali la, ali ka ali be feeretoo kampaaɲoo le ke la, using the bankoo la constitution and the mandate president ye meŋ soto. Bari n ko i ne ko i niŋ mennu ka sii taabuloo to, ali ka ali la ɲiŋ decisionolu ke. Moo te i kono meŋ ye a loŋ ko i futata Kaadimu Rasuulu ŋooroŋo koto. Itolu faŋolu bee ye wo loŋ ko a maŋ jara faŋ, ko nte ka faŋo ka tariyaa n faŋ fo, n ka n faŋ fo baake le, n maŋ ɲanta faŋ fo faŋo stop la. Because wolu ye nte loŋ ne, nte ŋa wolu loŋ. A maŋ jara puru ŋa n faŋ sayi n kaŋ. Ali ka ali be ali la wo poroci porocoo meŋ cuusu la diaspora jaŋ, puru wo kari nte jaabi. Nte ŋa a fo i ye ne ko wo mu tamulu haale ti. Wo mu tulubu sa toloo le ti, wo kaba kunkuŋo la bali bula la dinkoo kono. Wo le ye a tinna nte buka a danku. Bari wo faŋo ye a loŋ ne nte maŋ ke a maaɲoo ti. Ate ye a loŋ, nte ŋa a loŋ, a maŋ jara faŋ ŋa kuu kotewolu sayi n kaŋ. Muŋ na mennu be i daa la, wolu buka n jaabi? Because mansayaa le be i bulu, ite le ka palaasoolu dii, palaasi wo palaasi diyaata i be a dii la moo la, i be taa i daa la, i be sii la i daa la, i be a boŋ na. Innal munafiqina lakazibun. I be a boŋ na doroŋ. Aniŋ i la ɲiŋ wowo naa meŋ ye a loŋ ko sutumaariŋ wulu sutuŋ. N ko niŋ de saada la kuwo le ka nte balafaa. I ye i la musoo tu jaŋ. I ye ko i ye taa Gambia. Allahu akbar. I ko jeenoo jawuyaata, bari ka wandi musoo landi, wo le jawuyaata a bee ti. Nte te moo la futuwo baŋ na de. Hani. Bari Your Excellency, Mr President, nte be siiriŋ kulloo jamaa le kaŋ. Wo le ye a tinna ɲinnu, m maŋ a loŋ fo seetaani le i maa baŋ, fo i fananu kaatume le baŋ. Koni niyo be kuyaariŋ ne waatiŋ kono. Wallahi. N kafuɲoomaa kende, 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 meŋ ye a loŋ ko n a faamata ɲoo la sanji 20 fo meŋ siyaata wo ti. Wo le banta kunuŋ ko, niikuyaa warata baake le. Yoo, bari wo be lafi la nte ŋa meŋ ke, wo le ye a tinna n muruta naŋ ka naa programoo ke, ka audio dadaa. Ŋa a loŋ ne ko a be lafi la Gambia la taa ɲaatoolu la. A be lafi la Gambia, a ye tanka Adama Barrow ma, aniŋ a la gang. Bari waatoo doo be n ka jele n faŋ ti baake le, Mr President. Moo doolu bi jee, niŋ ŋa wolu diyaamu ka wo moyi, n faŋo ye a loŋ ko n te i jaabi noo la. Musoolu le mu. Jeloo ka faa n na le, n ka jele le fo, n ka lafi la n faŋ jeloo faa la le, billahi. Anduŋ wolu kono moo mee loŋ meŋ tambita Kaadimu Rasuul la. Bari biriŋ i ye a moyi ko Kaadimu Rasuul buka musoolu maa doroŋ, koni, kada kuntuta fali la. Ka tuudoo fayi doroŋ, ka podiŋ podiŋ fo ka ŋaara. A beteyaata, kasinte. Mr President, yaamaroo mina le, a te baayi la. Niŋ yaamaroo diita n na luŋ wo luŋ puru ŋa musoolu jaabi, Mr President, n be a dati la kabiriŋ 0 le, 0 ka taa number 10. Nte faŋo maŋ a loŋ muŋ ne n ye wo yaamaroo dii de. Bari n be a loŋ na ɲaato, inshallah. Mr President, ɲiŋ dindiŋolu ye i la samatoolu taa i bulu, i naata Kerewan. Ɲiŋ saatewo kono, polisoolu dalita dindiŋolu bayi la jee le de. A maŋ mee baake faŋo, wo saatee kiliŋo kono, polisoolu ye moolu bayi, i be bus stopoo to jee. Anduŋ moo doo be saloo la siloo kaŋ jee, polisoolu ye a bayi. Nte maŋ a loŋ muŋ ne mu polisoolu, North Bank polisoolu la problemoo ti. I ye kendeŋo tara saloo la, i ye a bayi, i ye a muta, i ye a diyaakuyaa forcé puru a ye dalasi 400 dii i la. A maŋ a kodoo soto noo, moo doo le be tambi la, wo le ye wo kodoo joo. Mr President, fo ite la ɲiŋ coronavirus ɲiŋ, polisoolu lafita wo ke la kodi ɲinindaŋo le ti baŋ? Kebaariŋo meŋ ye a loŋ ko fuwaarewo, A ye a la samatoo, a ye cara samatoo saŋ a diŋo ye dalasi 100. Polisoolu ye wo samatoo taa. N maŋ a loŋ Superintendent Lamin Njie be muŋ ne fo la ɲiŋ kuwo to de. Officersolu mennu ye a loŋ ko itolu ko itolu mu COVID-19 security task force le ti, mennu ka tara routine patrol la. I ɲanta i hakkiloo tu la baake. Nte buka lafi pour ka civil servantsolu maa baake. Bari n be IGP kumandi la. N ko nte faŋo ɲinata, n ko, Gorgui Mboob la kuwo, hani kabi, muŋ ne ye a tinna a be deyiriŋ? Gorgui Mboob, fo wo la investigation wo buka bambaŋ? Allahu akbar. Adama Barrow la mansakunda le banana republic ti, Montayiga mansakunda. Ŋoro ŋontoŋo. Adama Barrow moro montoŋo. Wo mee sii. Sow Kura Kaj. Ɲiŋ nte ŋa a miira n na kuwo, ali la kuwo ka n balafaa le. Ŋa a moyi le ko i ka taa Foday Gassama, i ka ate le samba United States, USA. I be a appoint la, fo i be a ke la consular le ti baŋ, USA. I be a la passport process kaŋ ne ɲiŋ waati n na informantsolu ye meŋ dii n na. A bi taa USA a niŋ a diŋ kiliŋ, aniŋ a ye a baadimmaa diŋ doo adopt, ka wo ke a diŋo ti, aniŋ wo fanaŋ bi taa ɲoo la a niŋ a la dimbaayaa. Well, all the best for him. All the best. Bari n baadiŋolu, Mamakundankoolu, Sarahuloolu. Allahu akbar. N baadimmaa ye ɲiŋ Sarakule kaŋo ɲiŋ yelemandi n ye Mandinka kaŋo to le, n batu ŋa ɲiŋ play baŋ. Komi n naata koteke ka naa moo doolu la kumakaŋ yelemandi Mandinka kaŋ la. N baadimmaa be meŋ fo kaŋ, Ala la moyi. Soninke su ga ti ke wa ɲaana opposition ɲa ke jamaane di xa ra wara, an ta telle kaane. Ɲigo. An bu tembogu de. Ɲigo, an bu tembogu. Ma Adama hiti opposition ŋa 2015, 14, 15. Ali ye ɲiŋ Faatoo la kumoo moyi, a ko Sarakulla wo Sarakulla keta opposition ti, a ko ali wo maarii jiibee, wo labaŋ te ɲiŋ ɲaa la. Ha! I ye a moyi le n baadiŋ Sarakuloolu. Ali diyaamu ali la dindiŋolu ye, wolu doolu i maŋ politikoo loŋ. I ye a loŋ, sometimes i ka diyaamu le fo ka nendiroo ke, i faŋo maŋ a loŋ faŋ ko i ye nendiroo ke. Niŋ Adama Barrow ɲiŋ kumoo moyi, a te diyaa la i ye de. Ka a fo Sarakule wo Sarakule keta opposition ti, i labaŋo te ɲiŋ ɲaa la. Adama Barrow keta opposition ti le ko. Woto ɲiŋ ka Adama danka le ko, Adama, a ko i labaŋo te ɲiŋ ɲaa la, a ye wo le fo de. A ko ite labaŋo te ɲiŋ ɲaa la, because i nana keta opposition ti le. N maŋ a loŋ fo a ka a fahaamu fayi yeŋ ne baŋ. N bembaa Tambadou nana keta opposition ti le. Sarakule keebaa jamaa, nte wolu faŋolu too fo la faŋ, wolu mu n na alifaalu lelu ti. Wolu bee keta opposition ti le. Hani M Sumaare ɲolu, i bee nana keta opposition ti le. Alhaji Mari Tambadou ɲolu, i bee keta opposition ti le. Kumoo sometimes a buka domo, a ka moyi le. Kumoo niŋ i be a fo la, Sarakuloolu beteyaa baata wo yeŋ ne, Dukara ŋe daani. Anduŋ fulanjaŋo fanaŋ, n be Gambia Police yaamari la. Diabugu, Dasilame, wo maafaŋo la suŋolu be tilimbaliyaa siifaa meŋ na jee, a semboo warata baake. Moolu la feŋolu, moolu la naafuloolu, Sarakuloolu la naafuloolu, i la marsandiisoolu, i la bagaasoolu, i la ninsoolu, i la feŋolu, suŋolu ka naa i ka a suuɲaa, i niŋ a ka taa, niŋ i ye suŋolu muta, i ye i samba atolu poliisoolu ye. I ka suŋolu je, ali ka i bula. Niŋ ali te suŋolu samba noo la Makati, Janjanbureh, ali i samba Banjunu, i ye taa Mile 2, i ye taa remind. N maŋ a fo ali ye i maabo seeloo kono, puru i ye kodoo dii atolu la, ali ye i bula, ali ye taa. Next time niŋ a keta m be programoo ke la atolu dammaalu la kuwo la, atolu Basse polisoolu. Ɲiŋ ye Sandunkoolu toora le de. I ye a loŋ ŋa diyaamoo ke jaŋ ne, n ko i maŋ ɲaŋ na ka suŋolu buutee. Anduŋ m be looriŋ wo kaŋ ne hani saayiŋ. Bari n nte soŋ na fanaŋ suŋolu ye i la naafuloo tiɲaa. Bandi saltewolu, moo furuŋolu, moo kuruŋolu ye Sarakuloolu la naafuloo tiɲaa fuufaltoo kono. N nte soŋ na wo la, nte mu Gambiya diŋo le ti. I ka naafuloo meŋ samba naŋ Gambiya, a be Gambiya diŋolu le nafaa la. Hani ninsoo, niŋ i maŋ moo doo so keekewo la, i si moo doo so noo suboo la le. Suŋolu ye Sandunkoolu toora baake. I ye i toora, i ye i batandi. Anduŋ a maŋ ɲaŋ na ka ke. Niŋ i ye a je suŋolu be fatiyaariŋ, atolu polisoolu le ye i faasaa. Moolu ka i la marchandiseolu saŋ, i ka i la businessoolu dadaa. I ka i la ninsoolu saŋ, i ka i bula, i ka i la beeyaŋolu saŋ, i ka i bula. Suŋolu ka naa, i ka naa i ɲuŋ wolu la, i ka i samba. For what reason? Fo police stationoo la tara jee, wo nafaa mu muŋ ne ti? N ko i ko nte be looriŋ Gambia le, nte maŋ tara looriŋ moo ye de, nte be Gambia le jee, nte ka Gambia dammaa le je. Hani niŋ i te parti kiliŋ, niŋ i la feŋo tiɲaata, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta Gambia nafaa la, a ɲanta ite nafaa la, a ɲanta Gambia bee nafaa la, m be a kuwo fo la le. Suŋolu be maaɲaa meŋ na Sandu, a ɲanta stop la le. President Adama Barrow, kuntu suŋolu ɲaato, i ye Sandunkoolu tanka. Niŋ i maŋ a noo, bo jee, ŋa moo doo sayi jee, meŋ be Sandunkoolu la marchandiseolu aniŋ i la naafuloolu tanka la. Sandunkoolu, ali kana kartoo fayi Adama Barrow ye, niŋ a maŋ ɲiŋ suŋolu stop, janniŋ karte fayoo teema. Because ali la security le kummaayaata feŋo bee ti. Ali la naafuloolu tankoo le kummaayaata feŋo bee ti. Wo le mu ali la saama ti, wo le mu ali diŋolu la saama ti. Sandu alifaa siyaata de. Sandu moo kendoo siyaata de. Sandu moo barakariŋo siyaata de. Niŋ meŋ lafita i ye baraka, taa i ye dookuwo ke. Kana moolu la feŋolu taa, ite buka dookuu ke, i buka feŋ ke, ite ko i be baluu la moolu la feŋolu le la. Niŋ a meeta, niŋ polisoolu maŋ kuu ke i la, niŋ i maŋ i jusoo mara noo, i be i buutee la le. Anduŋ wo maŋ beteyaa, wo mu luwaa tiɲaa le ti. Niŋ ali maŋ moolu muta noo, niŋ suŋolu ka moolu la feŋolu suuɲaa, ali maŋ i muta noo. Next time, m be a fo la Sandunkoolu ye ne, niŋ suŋolu muta, i faŋolu ye i soro i la ankaaroo kono. Si puudaroo seroo ye i konoo bee teyi. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Mr. President, Your Excellency, i la ECOMIG soojaroo meŋ ye a loŋ ko a ɲapita wandi dindiŋo kaŋ ka a be a diyaakuyaa la ɲooyaa la. Anduŋ a be postiriŋ Mankamankundaa le. Sunkutindiŋo meŋ ye a loŋ ko sanji 16 sunkutindiŋo. Ali ko ali be wo kuwo du, ali ko ali be a kubuuri la le. Ali ye a dundi taabuloo koto. Kaadimu Rasul bota a kalama le de. Kaadimu, Kaadimu, muŋ na moo buka ɲiŋ bee fo? Sunkutindiŋo ɲiŋ faamaa, n te a too fo la, ŋa a loŋ ne. Sunkutindiŋo ɲiŋ bota Julangel le. I ye a loŋ saayiŋ i be a loŋ na le ko Kaadimu Rasul le ɲiŋ kumoo moyi. Sunkutindiŋo ɲiŋ fanaŋ, a faŋo la protectiono, aniŋ a la security, bayiriŋ under age le mu, n te ate fanaŋ too fo la. That's against the law. Bari m be kuu kiliŋ ne fo la ite ye, Mr. President. I ko i be jikiriŋ ɲiŋ ECOMIG soojaroolu le la. Ɲinnu maŋ naa feŋ na jaŋ puru ka n na populationo kafu, ka n na dindiŋolu konomaa doroŋ. Bari ŋa a fo le n ko moo wo moo lafita Gambia jamfaa la, Alamaa Ala ye i halaki. Ite kuŋ kiliŋo la tankoo, aniŋ ɲinnu be jankadiŋ jelu le wuluu la Gambia, i maŋ wo bee juubee. Ntolu bee ŋa a je le, ntolu maŋ ke dindiŋ ti bii. Ntolu ŋa a je le 1981, Confederal Forces olu ye maaɲaa meŋ ke Gambia jaŋ. Dindiŋ jamaa ka moo baanaŋo ke bii, i bee mu 1981 dindiŋolu le ti. I jamaa. Mr. President, n te soŋ na wo ye repeat n na bankoo kaŋ. Gambia diŋolu, niŋ ali ye ECOMIG soojari meŋ muta, A ko a be ɲapi la ali la dindiŋo kaŋ, ali esansoo boŋ a kaŋ, ali ye a mala. Nte le ŋa a fo. Nte Bamba Mass, nte le ŋa a fo. Saayiŋ m be jungle justice le use la. Ntolu te soŋ na n na bankoo ye tiɲaa. A maŋ moo ko a te possible noo la. Mr President, kuwolu siyaata le, i ye a loŋ n faamata diyaamoo la, niŋ n faamata diyaamoo la, information meŋ ka naa a ka siyaa baake le. N ko m be i la bomu seloolu joloŋ na le, bari m be wolu landi la ne foloo. Alamaa Ala ye Gambia tanka kiilaa horomoo to. M baadiŋolu, m be programoo daŋ na jaŋ ne. Fo niŋ m muruta naŋ kotenke, bomu seloolu be siyaariŋ baake le President Adama Barrow la inner circle kono. Bari President Adama Barrow, moo te i bulu de. Mennu be ka i finjaŋ finjaŋ i ɲaa koto, i bee maŋ baraka. Yuufuu niŋ yaafaalu, wolu le be faariŋ jee tep tep. I ye a je dindiŋolu ye kumboo dati. I noomalankoolu, i ko i buka i je noo. Bari ŋa a fo moolu ye ne, i ka ɲiŋ dindiŋolu le pousser, i ka a fo i ye ali taa ali ye Bamba Mass neŋ. Nte buka poroci poroci jaabi, hani i ye n neŋ, n te i danku la. Bari i si tara niikuyaa kono Adama Barrow nooma. I si tara dooyaa kono Adama Barrow nooma. I te i muta la feŋ ti, bari i ye i ke jooraŋo le ti. Itolu be i muta la jooraŋo dammaa le ti. Ite le ye i faŋ muta moo ti, bari itolu be ite muta la jooraŋo le ti. Anduŋ ŋa a fo ali ye ne, kabiriŋ Bai Sankare ɲolu, fenke ɲolu, Alhaji Bambo ɲolu, ka taa wo dindiŋ, fenke ɲolu, m barindiŋ Alhaji, fenke, a too duŋ, Njai Mane ɲolu, i bee. Ŋa aniŋ Kijera. Ndeysaan, ndeysaan. Allahu akbar. Alamaa Ala ye ali deemaa kiilaa horomoo, nte wo kay. N daa le te ali la kuwo to fereŋ. A diyaata ali ye ɲaameŋ, ali a fo a ɲaama. Nendiroo diyaata ali ye ɲaameŋ, ali n neŋ a ɲaama. Problème wo problème te a la. Bari mennu ka ali bula a la, wolu te haaɲi la hani ka toto, nte ŋa tara looriŋ i ye toto. N si foŋ corona fayi i daa kono. Wo moo halakiriŋolu, wo moo fuuriŋolu. Mennu ye a loŋ ko i ka i la musoolu fililaariŋ buŋ kono le, i ka taa i laa hoteloo to. I ko ka nte tuumi meŋ na, itolu le jawuyaata, itolu le faŋ mu wo ti faŋ. Because nte mu khadimu rasul le ti. Ala ye nte kanu le. Wallahi, n faŋo ye wo loŋ. But anyway, m maŋ taa programoo janfandi la. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Saabantewo, Alamaa Ala ye yanfoo ke a ye, Alamaa Ala ye a so arijana kallaŋkewo la. N teeri le mu, n kanuntee le mu, Suwaydu Jobe. A la kuwo balafaa warata m bala baake le. Wo le ye a tinna waatoo ɲiŋ kunuŋ ko niŋ kunuŋ bee n tarata sunuriŋ. Aniŋ ate laata mennu kaŋ, aniŋ mennu laata a kaŋ. Alamaa Ala ye yanfa i bee ma kiilaa horomoo to. Ala niŋ Tuubaa Maagaloo horomoo to. Seriŋ Tuubaa Khadimu Rasul horomoo to. Kiilaa niŋ kiilaayiraamoolu bee horomoo to. Alkuraanoo horomoo to, waatoo horomoo to, inshallah. Salli ala Muhammad. Mr President, m be warming up le la, m maŋ paree foloo. Gambia diŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali baadimmaa le mu, Khadimu Rasul.